Thib 16, lub 8 hli. Yuav thaij kuv cov txhuv ntuj na. Cov no yog cov niam tais npaub muab rau kuv. Tais npaub muab rau kuv cog cov txhuv ntuj no mas tsis tau pom dua li. Thawj zaug xwb na. Txi tau tej res, lawv tau zoo zoo nkauj no. Res no tag nrho si, ob res no, ob res no thiab res no, peb res no thiab loj tshaj ncw tshaj na. Muab tau thaij no mam nqa rau niam tais npaub saib thiab os. Peb res, peb res os. Cov qos tsw ha, tsob qos yog ywm ntshav, tsob qos looj ntse ntsuab, tsob tos liab. Mas kuv ntshai tsam kuv cov qos looj ntse ntsuab no poob noob thiab mas kuv khuv xim tshaj plaws. Thiab cov ntsuab tiam sis tsob dib no txi thiab muab de noj tas lawm. Noj tas, tsis muaj dib no, muab dib de tas. Txi tau muaj plaub tsib lub no muab de tas. Es tseem tsis tau txi thiab. Thaij mos hav, tsob mos hav. Tsob no yog txiv duaj, txiv duaj, txiv duaj. Kuv thaij tsob mos hav no tsam lawm hnub hnub tas os. Txi txi liab vog na mos hav na. Xyoo no txi tsis tshua ncw na thiab nws poob poob na, noob zeeg tas na. Tsob no, tes no mas ncu cuag thiab os, tsis npaum li. Tes no na, tes no mas ncu tshaj plaws na tes no. Tus ib mas yav tas mas txi ncu tshaj tab sis mas sib lawm. Cov no yog cov niag qwv qws ncu twg, qwv qws ntsuab cov no. Kuv xav tau lawv cov phawv paum cog thiab tab sis kuv tsis laib. Twb no es yuav cog txiv ntoo qaib luaj no ntshe tsis tau noob, paj noob li. Muab noob cog tab sis cas poob noob lawm, tsis tau noob lawm. Ntshe no, tau ob xyoos no cog dab tsi los tsis zoo li. Qhov niag av tsuag tas. Ces kuv cog kab raus no, cog kab raus tsis zoo, tshav tshav ntuj kab raus tsis tshua zoo. Tab sis yog hais txog mos hav no ces kuv tsob mos hav no huam kawg, ncau ceg ntau kawg kuv tsob mos hav no. Hla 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 mos nyoos xwb. Koj ya hauv tsev os, niag noog tsev na. Nws noj kua txob, muab kua txob noj los cas? Noj kua txob. Thaij kuv tej chaw mas qis qis neeg. Luam yeeb, kuv tsob luam yeeb os. Niag siv hwj xyab no, ces tuag tas lawm es, niag zaub iab no rho tawm. Muaj ib co niag no nyob nyob nws tsis tuaj no, cov no yog dab tsi? Kuv niag ntxhais xa noob luam yeeb tuaj rau kuv no. Xa noob luam yeeb tuaj kuv tseb no, kuv tseb no cov tuaj cov no, tuaj cov nroj zoo li no tsis tau muaj dua, tsis muaj leej twg muaj li cov nroj no. Kuv yog tus muaj thawj zaug xwb os. Nws zoo li ntawd ces zoo li tsob tom no thiaj yog. Kuv hla mus thaij tso sab tom no seb. Ntses kib nyiab ntau kawg. Es tsob loj yog tsob no, tsob loj yog tsob no. Cov nroj no tsis muaj neeg muaj, cov nroj no kuv thiaj muaj xwb. Nws puas zoo dab tsi tsis tau paub lawm tsob no. Tuaj nws zoo li no, zoo li no na. Kuv tias kuv lam tseg nws puas nyob puas zoo sab dab tsi no na. Kuv thiaj tseg. Tsob qos ntshav, cov uas raws mas hlav deb kawg nkaus li. Cov niag noog lov taws ntawd es zoo nkaus li twb yuav tuag yom. Kuv rau ob qho nyuag chiv rau no nws cav ciaj tuaj lawm tab sis mas tsis paub tias yav tom ntej no nws puas ciaj lawm no. Kuv mus thaij kuv tsob mas li nkam, thaij kuv tsob mas li nkam seb. Tsob no nyob tim teb ntsis liab ploog ho, cog tim no lub plawv liab xwb. Tsob mas li nkam os, mas li nkam tsob no yog qos txaij. Tsob no yog mas li nkam na. Tso tus tsob no loj loj siab siab li no. Tab sis xyoo no kuv muab txiav pov tseg. No kuv muab txiav los ua tshuaj haus. Me me txog ncauj tsis txog plab, ncauj tau noj los plab tsis hnov qab tsob mas li nkam no. Muab txawb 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 hauv tsev na, siab rau tsev nkhaus lub ntsis, nkhaus lub ntsis zoo ntawd. Xyoo no kuv muab txiav los ua tshuaj lawm, dawj kiag lub hauv paus los ua tshuaj lawm. Kuv thaij li no xwb nawb. Tsob Hmoob quav yeeb cog rau lub tais tob zog es nws zoo tsis tshua heev, nws nplooj tsis tau kev loj no, hloov tais li no xwb. Cog kuv cov paj. Tsob no yog phawv paum os yom. Tsob no yog phawv paum lawm. Tsob no tawg paj lig lig, tsob phawv paum no no. Twb zoo ib lub nplooj os, ib lub paj os, pob ob lub no. Tsob phawv paum. Ces tsob tom no, tsob no yog tsob vaij, tsob tawg paj dawb, tsob tawg paj dawb, tsob xim pheej. Kuv cog no tsis tuaj li tuaj es kuv ua yub no ces tsis tuaj zoo es. Ib tug nyob tod tab sis tus tod tseem me me aiv xyov tsis ciaj li, tsis tau muab sai los cog rau thoob los cas lawm, tsam paub noob lawm. Cov no mas nws no ces lwm hnub nws zeeg nws os, nws qoos ces mam tuaj khaws cov noob. Twb tuaj tuaj yub, twb tuaj tuaj yub. Tsob no mas tau hloov cog dua tshiab, tsob no los laus lawm, cog dua tshiab no. Kuv cog kuv cov hnav liab, cov hnav liab. Cov no mas zoo tshuaj kawg, cov no zoo noj ntxhov laj los tau. Cov muaj me nyuam plab qaug qaug qav mas coj los ua tshuaj noj mas zoo kawg. Kuv twb haus los lawm zoo kawg na tsob tshuaj no na. Tsob no tsob txhuv ntuj puas tag kuv thaij tab sis tsob no nws ho tsis ua rev zoo nkauj pes tsawg, tsob no rev tsis zoo nkauj. Tsob no yog paj ib qaib, paj ib qaib no tab sis cas nim no tsis zoo es nws zoo no xwb. Nws twb luag poob noob, ntshai, twb luag poob noob. Txog kawg nkaus li. Hnav liab na na. Cov no mas khaws, cov muaj me nyuam mas tseem yug me nyuam mas lwm hnub laus mas tau khaws cov kav tau tshuaj. Hnub yog yug me nyuam. Ces kuv cov suv ntsim no no na, kuv Cov suav ntsim no los tsaib no yuav luag poob noob na. Xyoo no los cia li tib co lawv muab dam ntsis tas, txiav ntsis tas es kuv cov suav ntsim cia li zoo no tas lawm no yom, tsis loj tsis siab li na. Ces tib co nka nkib no lawm yog ntshai tsam poob noob thiab os. Es kuv khuv xim noob thiab. Kuv mam qhia tsob kav ywm no yog kuv tus tij laug muab rau wb. Twb xav tias ntshe tsis tuaj es tuag tas lawm no es kuv seev seev no. Nyob nyob no kuv tus thaub ho mus tsaws tau tais ntawd los nchuav, rov qab hlav tais no tuaj na. Tsob no yog tsob kav ywm kuv tus tij laug muab. Kuv tus tij laug tias thaum ub niam tij li tij laug muab tua tua tua, tij laug muab tuaj wb tshais cog no, tshais rau wb cog no seb puas tau no. Nqa tuaj wb muab cog cog twb tsis luaj li no, me me ais xwb. Ces cia tuag tas es xav tias poob noob lawm no. Tam sim no los lawg, oob ntawd los lawg es lawg muab ntaus nplooj khiv tas no mos mos ho. Mob ntsuab xiab os tsob kav ywm no. Ces kuv tus tij laug muab rau wb, kuv tus tij laug twb xiam los tau, wb tus tij laug twb xiam los tau ob xyoos no. Tau ob xyoos no ntshe twb yuav muaj peb xyoos no. Kuv tias cas kuv khuv xim tus tij laug tsob kav ywm es poob noob lawm tsis laib saib, yog tij laug ntiag tug no na. Ces muab los ces wb mam ua yub ces wb mam muab cov yub tshais cog lub thoob loj loj no. Nws ho huam huam, nws ho huam huam zoo zoo no tuaj. Kuv tseem txhawj tias kuv tsis muaj chaw rau mas kuv txhawj lawm hnub xyov kuv muab tsaws rau qhov twg thiab lauj. Tsis xav cia nws tuag poob noob na. Pem tab laj lawv muag mas lawv muag kim heev os cov kav ywm no na yom. Tsob kav ywm no los ntev ntev lawm twb tau, ntshe twb muaj 10 xyoo lauj. Ntshe twb muaj 10 xyoo lauj. Ces tsob nyob pem no, nyob pem no, tsob pem no, tsob pem no yeej muab tshais rau nrad xwb os. Tsob pem no los lawg muab ntaus nplooj khiv tag li thiab. Nyob lub thoob me me xwb ces khiv nplooj tas lawm. Es kuv lam muab thaij no rau peb sawv daws saib xwb. Tsob no yog kuv tsob es nim no nplooj muaj naum lawv de de rau nqaij rau ub rau no noj ntag. Luaj no thaum kuv yuav mas ntev li ib noos xwb kuv coj los tau ob peb xyoos no loj no lawm. Cog no tau rau yog yus tau noj, noj yus mam de lawm. Es li no xwb nawb. Peb mam sib ntsib sib cuag dua nawb. Kuv tseem, kuv tej niag ntawm no muaj muaj khib nyiab tsis tau tu vim khib nyiab ntaus dhau los nag thiab ces kuv tus thaub tuaj tu xwb ces nws khaws pem pov nrad khaws nrad pov pem xwb na. Khib nyiab pawg lug no es kuv lam muab thaij thaij li no qhia rau peb sawv daws tau saib. Ua cas tsob no txhawv lawm, kuv twb tsis nco qab pom tsob no txhawv lawm. Tsob no cas txhawv ua ib tug qau hnyuv no yog. Zoo nkauj kawg tsob no na. Tsob no zoo nkauj kawg, txhawv ib tug qau hnyuv. Niag twb tuag tas twb tsis ciaj tab sis cas txhawv lawm. Puas ciaj poob noob, tsob no kuv kam yuav 45 dollar lawv tsis luv rau kuv na tsob no na, peb poob noob qe dub tiag rau. Tsob tom no ces kuv thov ntawm kuv tus nyab. Lawv tias zoo tshuaj txiv neej no, kuv tsis paub. Tsis paub, kuv tus xyeem mob mob kuv thiaj yuav los muab rau xyeem haus seb, xyeem cag mos kaum tais coj sim seb puas tawm tuaj no tag. Coj los txog twb tsis tau muab xoom xaim lawm ces thiaj tsis muab thiab lawm. Ces ua li mas sib ntsib sib cuag dua, nyob zoo na wb tsoom phooj ywg.